بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Нахьи жинда тӀад бугев чиясул гъоб рикӀкӀада араб боцӀи гьединго дибирасе бичизе бегьулин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гъов дибирасе бегьулин абун, бергьина гьабураб рагӀиялда бан, жинца хъвазе гъов рикӀкӀад вугев чиясда аскӀов вугев дибирасухъе хъвазе цо нугӀасухъ жив гӀенекканин абун, жинда рагӀанин абун, гъов жиндихъе кагъат хъварав гъов рикӀкӀад вугев чи вугев шагьаралда вугев дибир гӀенеккизе вукӀине гъоцияв нугӀасухъ, яги гъос гъов гьедизавизе вукӀине гъов жинца дагӀба балев чиясе гъов рикӀкӀада вугев чи вугеб шагьаралда вугев дибирас хӀукмуги гьабилин абун, яги гъов дагӀбадулав жинда аскӀов вачӀарав дибирас хӀукму жинца гьабунин абун, хӀукму щвезабилин абун, гъов рикӀкӀада вугев чи вугев шагьаралда вугев дибирас гъоб хӀакъ нахьи тӀобазе букӀине. Гьединго нехеца цӀалана, сунатаб бугин абун, гъодинан хабар щвезабулаго дибирас кагъат хъвазеги, гъос гъоба кагъаталдаги рехсалин абун, жиндие хӀукму гьабула вугев чи ватӀа вахъулеб жо, гъосул цӀар хъван яги гъосул насаб хъван, гьединго нугӀзазул цӀарги хъвалин абун, гьединго гъоб кагъаталъул тарихги хъвалин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гъоб хӀукму жинца гьабунин абун, рикӀкӀада вугев чи вугев шагьаралда вугев дибирасухъе хӀукму гьабунин абун щвезабулеб бугонани, гьеб жо бихьунин абун, гӀагарда бугонаниги манзил яги рикӀкӀада бугонаниги кӀиябго дибирасда гьоркьоб бугеб манзил. Амма нугӀзазухъ гӀенекканин абун хабар щвезабулеб бугонани, гьеб къабул гьабуларин абун, гӀадуялъул манзилалдаса тӀадехун букӀун гуронани, гьеб манзилги нехеца цӀалана, гьеб бугин абун, радакьа вахъун цудун чи ун вугонани, нахъе сардилъ тӀаде вуссунеб гӀансе манзил бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, къади абулев гӀалимчияс абунин абун, гьесдаги гӀалимзаби тӀад рекъанин абун, гъов рикӀкӀада арав нахьи жинда тӀад вугев гъов вачӀананани, цинги гъов нахъе чӀвананани, жинца боцӀи бичиялдаса рикӀкӀада бугеб гъов нахьи гьелдасан тӀобазе гьабизе букӀине гъов дагӀбадулас тӀалаб гьабиялда аскӀоб. Гьеб мехалъ дибирасе бегьулин абун, гъосул гъоб рикӀкӀада бугеб боцӀи бичизе, нахьи тӀобазе гьабизехъе гӀоло, гъос бетӀерхьи гьабулеб бакӀалда гъоб боцӀи гьечӀонанигицин, ай дибирас бетӀерхьи гьабулеб бакӀалда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وكذا إن غاب بمحل ولايته كما ذكره التاج السبكي والغزي. Гьединго дибирасе бегьулила жинца рикӀкӀада бугеб боцӀи бичизе гъов нахьи жинда тӀад бугев чиясул, гъов нахьи жинда тӀад бугев дов рикӀкӀада ун вугонанани, кинниги дибирас бетӀерхьи гьабулеб бакӀалда гъов рикӀкӀада ун вугонани, гьедигӀанасеб бакӀалде. Гьединан рехсанила бегьулин абун Ат-Таж ас-Субкий абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчиясги, гьединго Гъазий абулев гӀалимчиясги. وقال بخلاف ما لو كان بغير محل ولايته، لأنه لا يمكن نيابته عنه في وفاء الدين حينئذ. Дов Гъазиясги Ат-Таж ас-Субкиясги абунила, гьеб жоялъул гӀаксалдайин абун, гъов нахьи жинда тӀад бугев чи ватананани дибирас бетӀерхьи гьабулеб гореб бакӀалда, гьеб мехалъ гъос гъоб, ай дибирас гъоб рикӀкӀада бугеб боцӀи гъосул бичизе бегьуларин абун. Щайгурелъийила, гъов дибирасе гъов рикӀкӀада вугев нахьи жинда тӀад бугев чиясда бакӀалда чӀезеги чӀун, гъоб нахьи тӀобазе гъосие рес букӀунареб букӀиналъе гӀолойила, гъов рикӀкӀад ун вугонани дибирас дибирхьи гьабулеб горе бакӀалда, бакӀалдаса гьединан рикӀкӀаде ун вугонанани. وحاصل كلامهما جواز البيع إذا كان هو أو ماله في محل ولايته، ومنعه إذا خرج عنها. Гьанже гъов Гъазиясулги Ат-Таджу ас-Субкиясулги каламалъул хӀасилила, ай общий куцалда гъоз абураб жоялъул хӀасил бегьи бугела, гъов налъи жинда тӀад бугев чиясул гъо боцӀи бичизе, гъов ватананани, ай налъи жинда тӀад бугев чи гъов вугонанани, яги гъосул боцӀи бугонани дибирас бетӀерхьи гьабулеб бакӀалда, яги гъов, яги гъосул боцӀи бугонанани. Гьединго гъозул каламалъул хӀасил бугила гъоб бичизе гъов налъи жинда тӀад вугев чиясул боцӀи, гьеб нахъе чӀвараб букӀин дибирасе, гъол кӀиялго жал рикӀкӀада ругонани дибирас бетӀерхьи гьабулеб бакӀалдаса, ай кӀиялго цадахъ, гъоб боцӀиги гъов налъи жинда тӀад бугев чиги, дибирас бетӀерхьи гьабулеб бакӀалдаса рикӀкӀад вугонани, гъосие гъо боцӀи бичизе бегьуларин абун гьеб бугила хӀасил гъо Таджу Субкиясулги гьединго Гъазиясулги каламалъул. مهمة: لو غاب إنسان من غير وكيل وله مال حاضر فأنهي إلى الحاكم أنه إن لم يبعه اختل معظمه. КӀвар бугеб бакӀал бугила гьаб. Цо инсан жив рикӀкӀаде ананани, жинца вакил гьавун чиги течӀогун, гъов рикӀкӀаде арав чиясеги гьаниб аскӀоб боцӀи бугонани гъос тараб, цинги дибирасухъе щвезабунани, хӀакимасухъе щвезабунани хабар, дибирас гъо боцӀи бичичӀонанани, гъо боцӀиялъул гӀемерисеб жалгъахизе хвезехъин бугин абун, гьединан хабар щвезабунани, щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги баян гьабулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: لزمه بيعه إن تعين طريقا لسلامته. Дов дибирасда тӀадаб букӀунила, дов рикӀкӀад арав чиясул гъоб боцӀи жинца бичизе, гъосда гъоб бичи нухлъун бихьанани, гъоб боцӀи сах-саламатго хутӀиялъе. Ай, мисалалъе босун, дун ана рикӀкӀаде дица дир боцӀиялъухъ валагьизе чиги вакил гьавун течӀогун. Дир боцӀиги аскӀоб буго гьаниб, гьаниб тана дица боцӀи, цинги дун рикӀкӀаде ана. Цинги хабар щвезабулеб буго хӀакимасухъе, гъоб дир боцӀи бичичӀонани хӀакимас, гӀемерисеб гъоб боцӀи дир хвезе бугин абун. Цинги гъов хӀакимасда тӀадаб букӀунила гъоб боцӀи бичизе, гъосда гъоб бичи нухлъун бихьанани гъоб боцӀи хвасар гьабиялъе. وقد صرح الأصحاب بأن القاضي إنما يتسلط على أموال الغائبين إذا أشرفت على الضياع. Нехер мазгьабалъул асхӀабзабаца баян гьабунила, хӀакълъунго дибир жив тӀамулин абун рикӀкӀаде арал чагӀазул боцӀиялде тӀаде тӀамулин абун. Ай гъосие гъол рикӀкӀаде арал чагӀазул боцӀиялда тӀад хӀалтӀи гьабизе бегьулин абун баян гьабунила нехер мазгьабалъул асхӀабзабаз, гъо боцӀи жиб бакка-бахъун бугонанани хвеялде, гӀадада хвеялде, тӀагӀиналде гьединан бакка-бахъун бугонани рикӀкӀад арал чагӀазул боцӀи, гьеб мехалъ гъов дибир гъолда тӀаде тӀамулела, ай гъос гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе бегьулин абун баян гьабунила нехер мазгьабалъул асхӀабзабаз. أو مست الحاجة إليها في استيفاء حقوق ثبتت على الغائب. Яги гъоб рикӀкӀаде арал чагӀазул боцӀиялде хӀажат хъван бугонани, хӀажат ккун бугонани, налъаби тӀораялъулъ, гьел налъабиги жал тӀад чӀун ругел гъов рикӀкӀаде арав чиясда тӀад, рикӀкӀад арав чиясда тӀад налъабиги чӀун ругонанани, гъол налъаби тӀораялде хӀажатги ккун бугонани, гъоб, гъо рикӀкӀад арав чияс нахъе тараб, аскӀоб тараб боцӀиялдасан, гьеб мехалъ дибир гъолде тӀаде тӀамулин абун баян гьабунила нехер мазгьабалъул асхӀабзабаца. وقالوا: ثم في الضياع تفصيل، فإن امتدت الغيبة وعسرت المراجعة قبل وقوع الضياع ساغ التصرف. Гъол нехер мазгьабалъул асхӀабзабаца абунила цингийила, гъоб боцӀи рикӀкӀад арал чагӀазул гӀадада хвеялъулъ баян бугила. Цингийила, гъов рикӀкӀад арал чагӀазул заман халалъун ккананани, гъо рикӀкӀад арал чагӀазде руссинеги захӀмалъананани, гъоб боцӀи хвейи ккелалда цебе, гъоз гьаниб тараб боцӀи хвейи ккеялда цебе, гьеб мехалъ дибирасе бегьулила гъол рикӀкӀад арал чагӀазул боцӀиялда тӀад хӀалтӀи гьабизе. وليس من الضياع اختلال لا يؤدي لتلف المعظم ولم يكن ساريا. Ва боцӀи рикӀкӀад арал чагӀазул гӀадада хвеялдасан кколарила, цо жагъаллъи, пасалъи гъолда тӀаде кканин абун, гьеб пасалъиялъе гӀемерисеб гъоб рикӀкӀад арал чагӀазул боцӀи хвеялде рачунареб, гъоб пасалъиги жибги гьечӀонани хутӀараб боцӀиялде жиб унеблъун, бахунеблъун, гьеб мехалъ гьеб боцӀи гӀадада хвейилъун гьечӀин абун абунила дол нилъер мазгьабалъул асхӀабзабаца. لامتناع بيع مال الغائب لمجرد المصلحة. Щай гӀемерисеб хвеялде рачунеб гьечӀонани гъоб жаргъаллъиялъ, гъоб рикӀкӀад арал чагӀазул боцӀиялда тӀаде ккараб, гьеб мехалъ щай гъоб гӀадада хвейилъун рикӀкӀунареб дибирасе гьеб мехалъ хӀалтӀи гьабизе бегьулареб. Дибирас хӀалтӀи гьабизе бегьулареб гъоб рикӀкӀад арал чагӀазул боцӀиялда тӀад, щайгурелъила, рикӀкӀад арав чиясул боцӀи бичизе нахъе чӀвараб букӀиналъе гӀолойила гӀицӀго маслахӀаталъе гӀоло. Гьелъие гӀоло гӀемерисеб хвеялде рачунеб жагъаллъи гъоб боцӀиялде тӀаде ккун гуронани гъоб гӀадада хвейилъун рикӀкӀунарила. والاختلال المؤدي لتلف المعظم ضياع. Гъоб жагъаллъи, пасалъи жинца рачунеб гъоб рикӀкӀад арал чагӀазул боцӀи гӀемерисеб хвеялде, гьеб бугила гъоб боцӀи гӀадада хвейин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас дибирзабазе тавфикъ кьеги, гӀелмуялда нахърилълъун, хӀакъаб жоялдалъун жодоца хӀукму гьабизе кӀвараб куцалда, гьез гьабураб хӀукмуялда нахърилълъине нехееги тавфикъ кьеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.